Só convidou para bem a casa. Querer possa à vontade, à vontade, amor e esperança. Na nossa casa nunca tem riqueza, mas alegria tá mora ali. Alegria tá mora ali. No nosso coração. Hoje é Tairo Costa na cozinha com Maria Júlia. Yes! Bem-vindo à Na Cozinha com Maria Júlia. É um prazer. E para nós também, um grande prazer que você aceita nosso convite. Hoje tem um de que receita que já faz na cozinha com Maria Júlia, que é carpaccio de nosso peixe. Quem nunca sabe está na América, nunca sabe se está comer o peixe, mas Teu peixe, mas nada a ver. Nada a ver, é? Que de Cabo Verde. Nada a ver. Minha casa, minha casa é boa casa, me crepa, busta à vontade na minha casa. E nunca tá job, nem pa cor, nem pa raça, nem pa rico, nem pa pobre, nem pa quem aqui tá pensa mete mas. Quem aqui sempre tá vive na paz, nunca alegria que tá faltas. Tudo de bom não tá desejas, tudo que vem não tá Delícia. Obrigada. Gossi é hora para nós ter uma pequena conversa sobre nossa cultura, sobre Cabo Verde. Muito obrigada que está ali conosco para nossa para pequena conversa. Obrigado, Miguel Flapa, mano. Só de experimenta aquele carpaccio. E senti gosto de Cabo Verde na Sim. minha boca. Aham. E também estar ao lado de uma pessoa super humilde, com o coração grande, que até desiste de Cabo Verde num sentido, tanto como na alimentação, na estadia e aquele empreendedorismo que também dentro de boa, que ela te fortalece alegria e te traz paz no coração. E é um prazer grande. Yeah, obrigada. yes, prazer yes, yes, yes. Creio, um prazer, um prazer. E tenho prazer de recebê-lo ali na minha cozinha e de experimentar um de minhas receitas que já fazem na cozinha com Maria Júlia. Mas também tenho curiosidade para montar sempre a culinária ou gastronomia está dentro de cultura e música está fazer parte de gastronomia. Com certeza. E então Flama Cabo Verde não tem tudo. A nossa gastronomia é completa. E conta um bocadinho sobre Tairo Costa. A partir do momento que começa a cantar, decide criar um nome artístico que é Tairo, que significa rabelado, e depois não tinha aquele Costa, transforma-lo para Costa naquele sentido que não está para Costa da África. Ou seja, terá aquele rabelado de Costa da África, num sentido positivo e num sentido que Buda tem um argumento que próprio minha nome e tem a mesma ligação com todas as músicas que eu faz, que é relacionado com o Cabo Verde, África em si. Se manta compreende, eu tive vários singles, conche boa música, mas gosto de estar com coisa nova para nós, que é o primeiro álbum, que contar um bocadinho sobre o álbum. E meu álbum não está a meter entra dentro de uma cozinha. Tem que ser. Yeah, para o meu álbum chama minha casa. E te entra dentro de uma cozinha, pô, levo casa também. Você entende? Por isso que naquela música tem uma parte daquela música que tá falando minha casa, e bu casa, não quero postar à vontade na minha casa. Canta ele um bocadinho. Então, minha casa é bu casa, me crepa buscar à vontade na minha casa. Ali nunca tá job, nem pa cor, nem pa raça, nem pa rico, nem pa pobre, nem pa quem aqui tá pensa mete mas. Quem aqui sempre tá vive na paz, nunca alegria que tá faltas. Yeah! Não, é um, Uau! é um trabalho super maravilhado. Cima bufla é virado tudo para Cabo Verde. É virado para Cabo Verde, porque Cabo Verde tem teu para oferecer. Sim. Você entende? Sim. Para morrer, então acredita ali que está a nossa alegria, Yeah, ali que está nosso mundo. Você entende? Então, que ela é uma razão que dá o nome de minha casa, para nunca fugir nada de Cabo Verde. Mesmo a visão que Maria Júlia tem com se alimentos, com comida, gastronomia e dentro de sua própria casa, para fazer um cena que a pessoa se sente dentro de Sim, casa. sim, Então, a mim também tá chava, mantinha que trazer bons ritmos que tá sentindo dentro de casa. E canto a música que tem. Normalmente está com algumas faixas que a pessoa já conhece, mas tem uns 12 faixas que ninguém ainda conhece. Uau! A mim, mesmo estando na América, minhas músicas nunca que perdem aquela essência cultural. Para mim, independentemente se está longe, é uma coisa que nunca pode fugir dele, você tá entendendo? Para mim, essa na mim, de toda maneira que me pensa, Ka ten nun lugar ki N ta pensa ki é ka Cabo Verde. Nton, pur isu ki sénpri N viradu pa li. Tairo, bu sabe tanbê ma na Cabo Verde nu ten txeu kanpanha sobri abuzu di droga i álkol. I kuzê ki bu ten ki da algun konselhu pa bu manda jóven pamó bu fla ma bu ka ta uza droga, bu ka ta uza álkol? I álkol e ka ta traze-nu benefísiu, e ka ta traze-nu nada a non ser disgrasa, siparason di família, siparason di tudu kenha ki nu gosta. Nton, si nu ta ama di verdadi, álkol ta fika-nu pa skerda i nos nu ta faze un direson pa direita. Nu ta kridita ma sô asi nu pode ten un susésu na vida ku skóla, ku formasons, ku múzika, ku tudu kel ki nu ten un sonhu ku nos, lonji di álkuol é midjór pa kel nos kaminhu ki nu krê ten un kaminhu saudável i filís a vólta di tudu kenha ki ta ama-nu i kenha ki nu ta ama. Minha múzika própi é más baziadu na kel sentidu la. N ten un múzika ki ta ta fla si, el ta fla si, N ka sa fuma, N ka sa bebe, nha feeling é natural, Ka meste di nu xaru pa N bazofia déntu karu. N ka sa fuma, N ka sa bebe, nha feeling é natural Ka meste nun garrafa ki é pa N tene más mural Kel-la pur akazu é un single ki normalmenti el sa ta ben sai fóra ki el ta ben sirvi tipu komu un lema di kanpanha ki ki pa ka abuza di álkuol pamodi na nha kumunidadi ki é Santa Cruz é un di kes konsedju di Kabu Verdi ki N ta akredita ma tene maioria di jóvens ta uza álkuol. Nton é un kuza ki ta afeta-m txeu, é un kuza ki ta dexa-m ku txeu preokupason. I N ta pergunta-u, bu ta kridita na Kau Verdi? 100%. 100% pamodi nu fladu ma nu pode te ka muda un algen di 40 anu, ma di li 40 anu nu pode traze monti kriansas ku flor na menti. Bu sa ntende? I dentu di Xé Maria Júlia nu ka ten so atividadis kumersial, mas tanbe nu ten atividadis susial. I un di kes atividadi susial é klaru ki nha foku é ben da aula di kulinária pa kriansas a partir di 4 anu. É, pamodi si bu krê muda realmenti algun kuza, bu ten ki kumesa na kriansas. É klaru ki óki nu fika grandi nu ten inda kapasidadi di muda, mas tanbe N ta kridita na nhos. I N ta atxa ma nos tudu kel-la ki ten ki ser nos kaminhu. N gosta di tene-u na nha kaza, na nha kasa. Tairo, ya nu sta na fin di nos konversa i foi muitu interesanti tanbe konxe-u i pesoalmenti. Dja nu nkontraba un vês na xou da manhã, ka? I mas N atxau un joven izenplar. Kel-la é un. É, aham. Nau, mi tanbe N ta atxau un pesoa super, super, super espontânea, ou seja, nada esforsadu. Nau, nau. É natural. Nton ami N gosta di bu spiritu, pamodi bu spiritu like é un spiritu ki é sinseru, bu sa ta é un. É kel ki bu odja, é kel ki bu ta fla, é kel ki bu xinti, é kel ki bu ta mostra. Nton, é mora un planta. Planta ka ta traze nada ki é ka di sel. Obrigada, obrigada. Sénpri N ta konta ku bo pa Xé Maria Júlia, ki nu ten atividadis tanbê sosiais, i non sô pa kriansa sima N fla-u, pesoas tanbê di idadi ki nu pode prende txeu kos. Muitu obrigada i Tairo. Na, mi N ta atxa ma na nha lugar bu ta agradese Deus pamodi Deus ki ta da-nu oportunidadi pa nu ten es benson i N ta kridita ma é un é un é un ligason ki sima bu fla kenha ki bu ta traze pa bu kasa é ken ki bu ta xinti ku el avontadi dentu bu kasa bu sa ta ntende pamodi N ka ta atxa ma traze stranhu un algen ki ka ten konekson é é é ta fika mesmu asi fastenti pamodi imajina si bo bu ka xinti sabi nen bu katxor tanbe ka ta xinti sabi po katxor ti katxor. I dipos ten katxor bu gosta di katxor dja gosta nos é amigu. Ti katxor nu da broda. Nton ta kridita ma keli é un benson bu sa ntende pamodi sta li ku bo ta troka ideia i dipos sprimenta kel kumida ki ten un gostu delisia mesmu N ta kridita propi ma é un benson pa kriansas ben panha un spiriensia un kunhisimentu di un pesoa ki dja ten vividu ki dja ten konvividu tanbe i dja ten spiriensia di várius kuzas ki ta traze un grandi benefisiu pamodi óras ki nu pega na kriansa imajina kantu Maria Júlia ki ta ben spadja pa kada ilhas di Kabu Verdi nton é un benson divinu ki nu ten só di agradese mesmu pa es oportunidadi di sta li pa nu fina konversa. Obrigada. Kel-li foi Na Kuzinha ku Maria Júlia ku jóven Tairo Costa. Si bu gosta di odja más vídiu di Na Kuzinha ku Maria Júlia, sima kel ki bu kaba di odja gósi li, favor sigi un di kes links li enbaxu.